Karl-Robin, palju õnne Eesti meister kohad Open Classis sellel aastal. Samuti sulle anti täna kättega siis kohadide Euroopa meistrivõistluste kolmas koht siis kokkuvõttes. Kas see tekitas kuidagi erilisema tunde ka nüüd, kui sa selle medali kaela said? No eks ta ikka, et ikka veel ei ole kohale jõudnud, mida me suutsime see aasta saavutada, et nii Eesti tiitel saada kui ka Euroopakatel kolmas, et kokku mängida oli neid väga raske ja tõesti nagu ma ütlesin, ei ole kohale jõudnud, mida kõike me saavutanud oleme see aasta, aga no väga äge tunne on ikka. No see on tõesti olnud täiesti suurepärane hooaeg. Võta see kuidagi kokku alustades algusest. No eks ta algas siuke rahulikult, et oli reedmoto trennid, sise trennid ja järjest liivad peale ja siis tavalised trennid ja no ikka väga pikk ettevalmistus oli ja see aasta oli esmakordselt ka Itaalias treeninglaager ja see kõik andis väga tugeva põhja alla, nii et me suutsime juba hooaja algusest väga tugevalt alustada ja üritasime seda hoida terve hooaja jooksul. Aga hooaja alguses sa ei osanud arvata, et sul nii hästi läheb? No, absoluutselt mitte. Et nii suuri panuseid sa endale ei pannud? Ei pannud. Rääkides tänasest päevast, siis võtame tänane päev kokku. Eks ta oli väga tavapärane, et rada oli väga ulme äge, et väga hästi oli ettevalmistatud ja see vihp tegi ka raja tiba küll pehmemaks, aga ohtlikuks ega midagi ei läinud ja mulle tõesti väga sobis. No kui me eelmine kord Tihemetsas rääkisime, siis ütlesid, et vigastus annab veel tunda. Kuidas täna lood olid? No täna tunda väga ei annud, et eks ikka sõitsime valuvaigistitega, aga no see oli pigem ennetavalt, et ma tegelikult ei tea, kuidas mul oleks olnud, aga tundub, et pareneb. Kas rahvuste krossiks saab kõik korda? No eks me anname endast kõik parima ja nüüd anname ka puhkust natuke paar nädalat, et ikka parimas vormis olla. Ma kuulsin, et teil on ka ühis treening plaanis siis koodide Team Estoniaga. Mis sa arvad, kuidas teil läheb? No tõesti väga suured ootused on selleks aastateks, et kõikidel on kiirused väga head ja palvetame, et masinad peavad vastu ja teeme kõik endast parima. Ja Rasmussena on ka ju tegelikult palju kiiremaks läinud, te saate isegi võidu sõita. Ja eks seda on tõesti äge näha, et on kiirus üles leinud ja nagu ka Tihemetsas öeldud, et tõesti väga suured ootused on selle aasta rahvuste krossiks. Kuidas see langerada täna tundus? Oligi väga hästi, oli ettevalmistatud ja ohtlikuks läinud ja mulle tõesti väga sobis, et leidsin enda rütmi ja suutsin lõpuni sõita hea hooga. Suurepärane, suur aitäh sulle ja aitäh selle ilusa hooaja eest! Aitäh!